Je suis l'ombre. Par les cités de l'ombre, je fuis. Par l'éternel de l'air, je prends mon essor. Le long des berges de l'Arnon, je cours hors de la laine. Puis je prends d'à gauche par la ville de Castellani, droit au nord, pour me fondre dans les ténèbres de la galerie des offices. Mais ils sont toujours à mes trousses. Le pas se rapproche des chasseurs infatigables. Ils me traquent depuis des années. Leur obstination m'a contraint à l'exil souterrain, à vivre dans le purgatoire, à vivre sous terre, tel un monstre chitonnien. Je suis l'ombre, mais ici, à la surface, je ne vois devant moi aucune issue, aucune échappatoire. Tout est noir, car les Apennins occultent encore le jour qui vient. Je passe derrière le palasson avec son campanile crânel et son horloge à une seule aiguille. Me faufile entre les premiers vendeurs de la Piazza San Firenze, avec leurs bois rayés en postant déjà l'après d'automne et les olives grillées. Je dépasse le Bergello, oblique vers le campanile de la Badia Férintienne. Je pousse la porte de fer au bas de l'escalier. L'air n'est plus à l'hésitation. Je tourne la poignée et m'engage dans le passage que je sais sans issue. Mon chemin sans retour. Je cravache mes jambes de plomb dans les degrés de marbre bourrinés par les siècles. Je monte vers le ciel. Les voix résonnent en contrebas, en pleurant. Ils sont derrière moi, implacables, toujours plus près. Ils ne savent pas ce qui arrive, ne peuvent comprendre ce que je fais pour eux. Peuple ingrat, au fil de mon ascension, les visions me pressent, m'assellent, des corps lascifs se tordant de leur sur une plie de feu, des âmes gloutonnes baignant dans leurs excréments, des tracts figés dans les trains glacés de Lucifer. Je franchis les dernières marches et parviens au sommet, chancelant au bord de la syncope, dans l'air humide du matin. Je me précipite vers mur, scrute le vide par l'exercice. En contrebas,
ma ville bénie, mon refuge contre ceux qui m'ont contraint à l'exil. Les voix se font entendre, plus claires, toujours plus proches. Ce que vous avez fait est une obstination, une folie contre neutre. Que l'amour du ciel, dites-nous où vous l'avez caché. Que cet amour-là, justement, vous ne serez rien. Je suis acculé, mon dos plaqué contre la pierre, froid. Il me regarde fichement, scrute mes yeux verts, et leurs visages s'assombrissent. Ils n'implorent plus, ils menacent. Vous connaissez nos méthodes, vous finirez par nous dire où il est. C'est justement pour cette raison que je suis monté aussi haut, à mi-chemin du paradis. Dans l'instant, je me retire, me hisse sur le fait du mur, un genou après l'autre. Je me mets debout. Je chancelle la vue du précipice. Guide-moi chez Virgile, à travers l'abîme. Il se précipite affolé. Il voudrait m'attraper les pieds pour me retenir, mais il craignent de me faire perdre l'équilibre. Ils se font de nouveau suppliants. Il y a tant de désespoir dans les voix. Mais je leur ai tourné le dos. Je sais ce que je dois faire. Sous moi, au fond du gouffre vertigineux, les toits rouges se déploient comme une mer de feu, illuminant cette terre fertile que tant de gens jadis ont foulé, jetant Donatello, Brunelleschi, Michel-Ange, Botticelli. J'approche mes pieds du bord. Non, ne fais pas ça, cria-t-il. Il n'est pas trop tard. Ignorant obstiné, ne va-vous rien de l'avenir? Ne voyez-vous pas la splendeur du bonheur? Sa nécessité absolue? Je suis heureux à l'accomplir cet ultime sacrifice, et par lui, j'annule vos derniers espoirs. Jamais vous ne le trouverez. Vous n'aurez pas le temps. Des dizaines de mètres plus bas, la place pavée miroir. Voici pleine de promesses. Comme j'aimerais avoir encore du temps. Mais toute ma fortune ne peut plus m'offrir ce luxe. Pour ces dernières secondes de ma vie, je contemple la célèbre piazza de Sudène. Je te vois. Tu es là, dans l'ombre. Tu me regardes. Tes yeux sont tristes, mais il y a toujours cette vénération pour ce que j'ai accompli. De ce que je n'ai pas d'autre choix que, pour l'amour de l'humanité, je dois protéger mon grand œuvre, car il grandit déjà, attendant son heure, luisant dans les eaux rouges du lagon où ne se reflète aucune étoile.
Alors je m'arrache ton regard. Il le feu relève la tête et contemple l'horizon. Dominant ce monde accablé, je prononce ma dernière supplique. Cher Dieu, je prie le ciel pour ça, pour que le monde se souvienne de moi, non comme un monstre, mais comme un juste, le grand sauveur de l'homme. Car, jusqu'au tréfonds de mon âme, ce que je suis, et vous le savez, j'espère que l'humanité comprendra le cadeau miraculeux que je laisse derrière, car il est l'avenir, le salut, mon inferno, puis je me mets à mer et je fais mon dernier pas, belle et d'abysse.